Аминистрцәа реилазаара аилатәара хацыркын акадртә зҵаарақәа рыӡбарала, убас аҵареи аҵарадырреи рминистр ихаҭыԥуаац ишьақәырӷәӷәан Медеиа Ченгелиеи Дмитри Гәарамиеи. Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит, Медеиа Ченгелиеи Дмитри Гәарамиеи аҵара аминистр аҿы иҿыцу уаам ҳәа, рнапы злаку аус бзианы ишырдыруа, иҳәеит, аԥхьаҟагьы русеицураҿы аихьӡарақәа аадырԥшып ҳәа агәыӷра шимоу. Агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ҭамаз Цахнакиа ареспубликатә хәышәтәырҭа ҳақьым хадас дахьиагахо инамадан, имаҵура аҟынтә ихы ақәиҭтәразы аминистрцәа зегьы еиҿҿакны рыбжьы рҭиит. Агазеҭ Аԥсны аредактор хада Владимир Қапба ихатәы гәаԥхарала имаҵзура ааныжьразы ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны ихы дақәиҭтәуп. Уи иус имидеит акыр шықәса ажурналистика аҿиараҿы аџьабаа збахьоу Енвер Ажьиба. Аԥыза-министр Беслан Барцыц Владимир Қапба иусуразы ҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Шәыхьӡала иҭабуп ҳәа иасҳәоит, иибаз аџьабаа азыҳәан, аманшәалара зегь рыла агәабзиара шәаҭәеишьазаат, Анцәа абзиара шәықәзаат. Абыс, ицәгьоуп ари аҳәара, аха нас амаҵура ааншәыжьуеит, кыр шықәса аџьабаа ду здыжәбалаз, бзиа ижәбо, шәыԥсы, шәыԥсҭазаара зегьы зыхнышәҵаз аус, иахьа ааныжьра абыс алшара ҟалеит. Енвер Владимир-иԥа ибзиаӡаны ижәдыруа уаҩуп, ари аџьабаа ду збахьоу, ажурналистикаҿы ҿыц уаҩӡам, икандидатура ақәыргылара абзоурахеит, абри змаҵура аанзыжьызгьы убыс арекомендациа иҳәеит, абри ихьӡ, нас аилацәажәарақәа ирыбзоураны абри икандидатура иахьа ишәыдаҳгылоит аредакциа агазеҭ Аԥсны редактор хадас. Исылшоз ахәыҷала хәыҷык сыԥсадгьыл, сыуаажәлар кьыԥхь, аԥсуа кьыԥхь, жәлар кьыԥхь ирымазызуит. Ԥшьныз ҿык сааԥсара ҟалеит уи аҟынтәи, сара аҳәара ҟасҵеит, иҭабуп аҳәара иҟасҵашәахьаз хызгылаз, абзиара шәзыҟалааит, аиныхс абзиараз ҳаиқәшәалааит. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы абызшәатә политиказы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дшьақәдырӷәӷәеит Ҭамила Арышԥҳа. Аԥыза-министр иҳәеит, абызшәа аҿиаразы ари аилак инанагӡо ароль шыҳараку атәы. Абызшәатә политиказы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ҭамила Арышԥҳа ҭабуп ахылҳәааит илзыҟаҵаз агәрагара. Иазгәалҭеит абызшәа аҿиараҿы аиҳабыра рыцхыраара шырҭаххо. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба дазааҭгылеит 2017 шықәса рзы аҵарадырра аҿиаразы хықәкылатәи апрограмма, иҳәеит уи ишаҵанакуа арҵага шәҟәқәа реиҭаҭыжьра, арҵаҩцәа рзанааҭтә зыҟаҵара аизырҳара, ақыҭа арҵаҩцәа ацхыраара рыҭара уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Аԥсны Ахада апарламент алахәылацәа рахь иҟаиҵоз ааԥхьара инақәыршәаны, убраҟа ишьҭыхыз азҵаарақәа иреиуан иахьа арҵаҩ изанааҭ аҵакы акырӡа ашьҭыхра, ақыҭа арҵаҩы ицхыраара азыҳәан амҩақәа азылԥшаара. Убригьы шьаҭас иҟаҵаны ҳапрограммаҟны ҳазхәаԥшқәаз амҩақәа иреиуоуп ақыҭа рҵаҩцәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла аус зуа, еиӷьны аус зуа алԥшааны агрантқәа рыҭара. Абри ҵыԥх нап аҳаркит, 2 миллионк рҟынӡа 80-ҩык арҵаҩцәа, аҵара шықәс нҵәаанӡа иреиӷьыз арҵаҩцәа ирауан агрантқәа, алҵшәа бзиақәагьы ҳбеит, сынтәа араионтә аҵараҟәшақәа реиҳабацәа ишаҳзаарыцҳауа ала, дара арҵаҩцәа рыбжьарагьы аицлабрақәа ирылагеит. Ари апроект аминистрцәа еицҿакны ирыдыркылеит. Анаҩс адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа аминистрцәа ишьақәдырӷәӷәаразы ирыдигалеит авиза аиоура иадҳәалоу аԥҟарақәа. Аминистрцәа зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара арс азин арҭеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрразы абџьари аџьаԥҳани Аԥсныҟа аагаразы. Действующее законодательство обязывает даже для нужд органов государственной власти, в данном случае Министерства внутренних дел, даже для нужд этих структур привозить и оформлять соответствующую лицензию, и без распоряжения Кабинета министров это осуществить невозможно. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит, ирзаагахо абџьар акадрқәа разыҟаҵараҿы рхы ишадырхәо, иара убасгьы аусура аганахьала абџьар аныҟәгара зыхәҭаны иҟоу рхыԥхьаӡара шмаҷым. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.